Selamat datang di channel Hikaris ya. Kali ini kita akan unboxing untuk Hot Wheels seri Team Transport. Nah, untuk kode dari Hot Wheels Team Transport ini FLF56939A ya. Nah, ini sebenarnya termasuk kategori baru ya. Premium mungkin masuknya ya. Nah, kenapa kategori baru? Karena sebelumnya memang ada Hot Wheels berjenis truk dan mobil, tapi itu hanya untuk mobil yang kebanyakan mobil fiksi ya, mobil fiksi dari Hot Wheels. Tapi yang ini dia masuk premium karena menggunakan lisensi mobil asli dan juga truknya itu mobil asli ya. Nah, saya juga kurang tahu untuk yang carry on itu asli atau enggak, nanti kita cari infonya. Oke, langsung aja kita unboxing untuk Hot Wheels Team Transport. Nah, seperti yang tertulis di boxnya, ini isinya 4 saja ya. Nah, memang benar isinya di sini hanya 4 ya. Nah, tapi terdiri dari 3 jenis, yaitu Hot Wheels Porsche Speedster sama VW, terus Laurel dan Sakura Sprinter kalau nggak salah ini nama truknya, dan Nissan Skyline dengan truknya itu Carry On ya. Kita buka dulu yang double pertama ini. Hup. Nah, dalam satu box ini terdapat 2 seri ini. Tim Transport Porsche 356 Speedster dengan transporternya yaitu Volkswagen Transporter T1 pickup. Nah, ini aslinya adalah VW T1, tapi dia tipe flatbed ya, transporter. Jadi mobil VW T1 yang dibikin transporter. Ini saya kurang tahu ada mobil benernya atau enggak. Tapi dari penglihatan saya ini banyak hal baru ya di seri Hot Wheels Car Culture Team Transport. Nah, ini kita zoom. Nah, untuk semua body dan base-nya ya, base dan body ini metal ya, besi. Nah, di sini yang baru itu ada di bagian ban ya. Bannya jenisnya baru ini saya lihat. Nah, kita zoom. Nah, ini ada titik-titik ya di pinggirannya. Tuh. Detailnya bagus banget bannya ini. Ini tipenya ban donat. Ban donat ya untuk VW T1 pickup. Nah, untuk yang Porsche Speedsternya ini baru nih. Palang 5 agak apa ya? Tenggelam ke dalam. Tapi dia bukan donat sih ya, bukan donat ya. Nah, ini lisensinya ngambil lisensi 1552 ya. 1552. Nih, dan juga Urban Outlaw ya. Urban Outlaw itu kebanyakan di Hot Wheels Porsche. Nah, teman-teman bisa memburu atau menghunting Hot Wheels Urban Outlaw yang sudah sebelum-sebelumnya. Nah, ini bisa dipasangkan di Hot Wheels Team Transport seri Volkswagen Transporter T1 pickup ya. Nah, ini untuk detailingnya udah nggak diragukan sih ini. Keren banget. Garis-garisnya nih keren. Tuh, garisnya dari atas tuh ya, biru merah. Sejenis sama apa ya? Mirip-mirip sama Herbie ya garisnya. Tadi kan garisnya ya. Oh, detailnya depan belakang udah pasti bagus. Karena memang ini serinya seri premium yang masuknya, dan harganya juga nggak main-main. Masuknya kategori kolektor ya. Detail depan dari Porsche-nya, lampunya detail banget, ada shine-nya juga. Tapi ini nggak bisa buka kap depannya ya. Nah, ini pintu juga nggak bisa dibuka, cuman detailnya itu amazing lah. Karena dia seri Car Culture tuh, lampunya, logo VW-nya, nice, keren banget. Oke, lanjut ke Hot Wheels Team Transport. Yang kedua yaitu
Nissan Skyline Fan dan Carry On. Nah, Carry On ada trademarknya nih, berarti beneran ada kayaknya ya Carry On ini. Iya, Carry On ini. Nih, oh ya, saya belum nunjukin gambar belakangnya. Ini gambar belakangnya ya, kartnya Tim Transport. Terus ini grafiknya bagus banget tuh, lagi malam-malam naik street ya. Iya, tengah malam di jalan nih. Nah, jadi untuk yang ini keren banget ini detailnya ya. Tuh, teman-teman bisa lihat nih. Ceper banget ini Nissan Skyline fan-nya ini mirip dengan Nissan Skyline yang cargo ya. Ini agak mirip nih. Mungkin sejenis nih. Ya, wah, bannya keren. Semua nih metal, base sama bodinya. Lalu flatbednya wajar ya, plastik untuk dudukan dari mobilnya. Terus detailnya nggak diragukan lah pokoknya. Sekilas mirip Datsun Wagon Japri 1 ya di mobilnya ini Skyline Fan. Nah, ini detail belakang udah nggak main-main karena ini memang seri premium. Ada lampu belakangnya dan juga ada lampu sen tentunya. Untuk detail depan, gahar banget ini Carry On-nya. Paling keren ini. Flatbed paling keren yang dimiliki Hot Wheels ya. Real karena real. Di atasnya ada lampu banyak ya. Nih, di atasnya tuh ada lampu banyak, guys. Keren sekali nih, keren sekali. Nice. Next untuk seri terakhir atau mobil terakhir yang ada di seri Tim Transport yaitu Nissan Laurel 2000 SGX dengan transportnya Sakura Sprinter, ini trademark juga ya. Jadi ini kayak ada mobil benerannya juga, dinamakan Sakura Sprinter. Nah, ini haulinnya ini metal ya, bukan plastik, jadi keren. Nah, kecuali penutupnya ini plastik, penutupnya plastik ya. Iya benar, catnya cat plastik ini. Nah, ini krum-krumnya keren, metal semua bro. Keren ini. Bannya pun keren. Real, mirip sama di gambar ya, di gambar. Body base metal, terus detail depannya Carry On juga keren banget ini. Gahar sekali bro. Untuk mobilnya Laurel ya, ini ada di yang mobil pertama kali keluarnya itu di Japis 2 ya. Nissan Laurel Japis 2 ini keluar lagi di Tim Transport. Nah, ini sepertinya Nissan Laurel ini masuk di kategori Hot Wheels Premium ya. Belum keluar di reguler, baru keluar di Car Culture aja. Oke. Untuk Laurel di sini nggak kelihatan belakangnya ya, baru kelihatan depannya. Sepertinya belakangnya polos, tarikan garisnya pun nggak sampai kap atas, ini hanya di kap depan. Ini dengan ciri khas tampo greedy ya, G-ready. Wah, keren ini, detailnya keren dan ajib-ajib. Grafiknya juga keren. Nice. Nah, yang uniknya dari Hot Wheels Tim Transport ini, kita bisa mengganti mobil yang dibawa ini dengan Hot Wheels tampo sesuai dengan tema dari mobilnya atau mobil transportnya. Contoh, misalnya ini G-ready. Nah, teman-teman bisa hunting untuk semua mobil-mobil Hot Wheels yang sudah keluar dengan ciri khas tampo G-ready. Ada banyak, yaitu ini ada beberapa contohnya. Nah, nih Nissan Fairlady Z yang baru ya, ini lot G. Ini juga tamponya G-ready. Jadi kalau mau masuk ke sini masih muat ini, ukurannya pun pas, lebarnya pun pas ya. Tuh. Masih masuk pokoknya. Ini bisa dimasukin ke sini. Cocok banget ini. Pasukan G-ready ya, G-ready ya. 71 nomor 94. Nice. Ini bisa masuk ke sini dan keren sekali, bro. Wah, mantap. Fairlady Z G-ready. Terus untuk satu lagi juga bisa pakai di seri Race Day ya, Hot Wheels seri Race Day 2017.
Ini bisa masuk juga nih mobil Porsche-nya. Oh, ini agak lebar nih mobil Porsche, entah bisa masuk atau enggak, tapi ini tamponya pun bagus ini ya, karena masuk di seri Car Culture. Jadi detailingnya, metalnya, bodinya, wah keren. Ini full metal, bannya pun ban keren ya. Ini kalau dimasukin ke sini mungkin masih satu tema ya, masih satu tema bisa lah. Ya, contohnya ini untuk yang G ready. Nah, terus untuk yang advance ya bisa juga yang banyak lagi, banjir juga. Ini pakai Fairlady Z juga, masih sama mobilnya Nissan Fairlady Z, dia tampo advance ini masih bisa dibawa-bawa. Nah, yang keren dari tim transport advance ini itu mobilnya kelihatan semua ya, karena flatbed nggak pakai tutupan kontainer. Jadi kalau pakai mobil yang bagus banget itu kelihatan sekali. Ini kita kalau pakai mobil yang biasa atau Hot Wheels reguler nggak apa-apa, karena masih satu tema yaitu advance ya, advance black red ya, hitam merah. Atau mau tricerhana yang ini masukin ke sini juga cocok. Terus juga Japri 1 yang Datsun Wagon cocok juga. Banyak kok mobil advance ya, seri Hot Wheels yang temanya atau tamponya advance. Lalu juga bisa pakai juga di seri yang sama yaitu Hot Wheels Race Day. Ini juga advance juga nih, temanya juga advance. Ini nomor 96. Nah, ini bisa juga dipakai di sini, sama-sama temanya merah hitam advance. Nah, ini bisa dipakai. Nice lah. Oh. Keren ya, Bro. Bisa dipakai juga di sini. Ini kalau megang tim transport tuh rasanya gatel karena kita pengen buka gitu kan, detailnya bagus banget. Dan keren-keren pokoknya nih isinya. Oh, nice. Lalu juga untuk yang Urban Outlaw tim transport ini bisa juga make banyak sekali seri atau tampo Hot Wheels yang Urban Outlaw atau Magus Walker ya. Nah, tinggal sesuaiin sama warnanya yaitu yang silver. Nah, ini hanya ada beberapa yaitu Porsche 356 biasa kalau nggak salah itu warnanya silver, dan sebenarnya banyak yang Magus yang Urban Outlaw ya, tapi warnanya nggak sesuai dengan speedsternya ini nih, di transporternya T1 ini. Jadi yang satu warna ya warna silver atau zamak itu baru Porsche 356 kalau nggak salah. Tinggal teman-teman cari yang satu warna dan satu tema tamponya gitu. Oke, sekian untuk unboxing dari Hot Wheels Team Transport. Nah, kira-kira teman-teman nih masuk ke tim yang mana? Nih, ada 3 tim yaitu tim Advance, tim G-Ready, dan juga tim Urban Outlaw ya. Nah, silahkan tulis aja di komentar kamu suka yang mana atau masuk tim yang mana di komentar di bawah. Jangan lupa diklik subscribe jika memang channel ini bermanfaat untuk teman-teman semua. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya dan bye-bye.